Ma vaatan, et kui on kujutlusvõime olemas, vaata, siis on täitsa saab välja, tuleb välja küll. Aga nagu me just rääkisime, et kui kujutlusvõimet ei ole, siis tuleb panna niisugune digi, ei kui see ongi ja peakski mina teengi asjas asju niimoodi, nii palju asju ma teen, ma teen nii, et inimesed on kujutlusvõimet või seda nagu ka vaja ise välja mõelda. No, aga see algmaterjal ei ole mitte abstraktne, vaid nagu konkreetne, vaata. No, päris asjad. Mitte mingi kolm nurgad õljuvad lihtsalt kuskil välja mõeldud, et oleks juba keeruline aru saada, mis oleks, vaid lihtsalt nii, kuidas, mis võimalik on. Ja selle põhjal, see on jah, vaata see väga need kaks filmi, mis sa mainisid. Nendest teha, ma arvan, uus versioon. Sest need on vaata, kuna vanast nii tähtsad oli, nendele pidi mingi tähtis reaalsus seal sees ikka olema. Ei, see oli puht, no mitte poliitiline juurde, aga see oli kuidagi kasvatus oli. No ütleme see, kuidagi kapten Tengest, see oli natuke vana hobustega ja sedasi. Aga ütleme see, kuidagi nelitan kisti ja koel, see poolama, see oli kust, no niuke sõja kasvatuslastele. Vatkus olid kõvad mehed, koel viis pommi, kuidagi sinna sakslastele ise pani jooksu. No, niuke nii. Ja kus juures kõik on reaalselt tehtavad asjad tulla? No selles mõttes, see koerad olid... No kui seeni võtta, siis kindlasti. Ja, see tankibrigaad, ma ei tea, seal 4 või 5 inimest oli. Tal oli kõik eri rahvusest. No, et kõik nagu kommunistid, et me oleme poolakad, ungarlased ja venelane ja kes seal kõik oli. Muidugi venelane oli sellel tankikomandus, see oli selge. Aga poolakas oli kuradi see traktorist, kes juhtis seal. Tõmmas, kui nad puust naera välja, et keeras ümber näpul, kui sul suur mees ka, no vilmis on. Nii. Eks ta selle kuradi vased raadi keeras ümber. No niuksed on olemas ju need Saarema mehed, niuksed olid, kes olid, võtsid need vangitrellid lihtsalt painutas ära nagu kõrsikud sealt ees, kui ükskord ta kinni viidi. Ja need käerauad, mis olid need, vaatame, Eesti politsi käerauad, need ei ole nii sama naljad. Ja need tõmbas nagu kõrsikud niimoodi krõpsti katki lihtsalt nagu. Kui tuleb panti, noh. Ma neid pole palju muidugi, aga noh. Luud lähevad nii kokku, et paned rauad siia ümber rambel, aga tõle see käsi läheb nii peeneks, et tõmmab välja, seda see on võimalik. Aga see vend oli päriselt nükkene, see on Saarema sepp, noh. No seppad on ikka... No kõvad pead, et ma siis ise tegi niimoodi endale teha. Ei, see nagu politsei pani talle, teda arreteeriti, noh, ta oli vang ja üks vang, nagu teda teab ainult selle pärast, ta ise oli ka vang, nagu. Aga ta vastu jäkand palju, kaklema selle politseidega palju või midagi, aga ta lihtsalt nagu näitas neile põhimõtte pärast, et te topite mulle neid raudu, aga minu jaoks need rauad ei loe nagu nii, noh. Ta on niigi alvasti tundis selle pärast, et keegi surma sai, aga ta üldse ei plaaninud, et kedagi tappada. Mingi jama oli selle. Kas ta lõi siis kellegi maha, kes kedagi vägistas või mingi nukene värk umbes vaata, noh, kus tegelikult ei peaks süüdi olema. Lavastati süüdi. Ei, no võib-olla lavastati ka, võib-olla oli nüke, vaadati, et muidu ei saa nükest ära vaata kuidagi, aga teeb veel lapsi taha ja siis sugu kestab edasi. Ja mina just ütlesin sellele vangile, kuule, kui see elus veel on see sepp nagu, seal lase mingisugud naisel spermat võtta sellel, see tuleb paljundada nükest, noh, jumal hoiaks. See sureb välja, ongi valmis, kus sa need võtad, rõ. Ja see on just ma mõtlen, kui sa rääksid Poola vennast vaata, ja nad panevad filmi, tihti peale kohe eeldatakse, et kõik on võimatu, on ju. Aga tegelikult tuleks mõelda nii, et aga mõtle nüüd kõik kogu see filmi kaadrit läbi, kõik, mis vähegi on võimalik ja mis võib olla võimalik. Lihtsalt ei tea me, et niisugust asja, noh. Ei, no see on viimisele mõdugi, aga ma olin alles laps, niisugune, noh, 2-13 või veel noored vodavad. Aga seda iga kooli vahel näidati, ikka vaatri, kui ma teasin juba, mis hakkab tõrma, aga no, ta oli niisugune kultus üldmõni. No nagu Knight Rider ja see MacGyver.